Спортивно-музыкальный канал Гонг ТВ. Монзара музыкаль премиясы лауреаты Римма Никитинының клиплары берсінен берсі қыю болғанын білебіз. Әмі яңа клип суғыр сәхнелеріне дә картинг білен мауғуға да негізленмеген. Күшлі қылықлы Римма Никитина бүгін шәқси тұрмышында болған уақиғалар торында язылған жер тәғдім етен. Бүгінгі жерні, бүгінгі клипні сенсіз алға алтым деген жерге түшіребіз. Шынанда менім көңілімнен, бәғірімнен шыққан жер, жүрегімнен илап язған жерім. Кейде сіздерді өзімдікі. Хем бу жерда минем бүтүн тормошум, ирек кишилишлерим, дур уярым ирген егетим менен ташташкандан соң жазган жырым. Жерда клипте аңлашыла инде. Бу хислерден Аллага шүкүр арындым. Яңа тормош башладым. Хем бу клип менен нерсе айтырга тилейм? Егетлер шул кадар ранимый, шул кадар мени эзгине генә түзе турган түгел. Саблазымға. Шоқ қатырлық мұнда болашақ, мұнда самолетлар, гарантометлар болмайашақ. Мұнда сейінде әзіреккіне башқарақ тема кіріп кетебіз. Мен қойым әйттем, бұл клипта менің шешкелер, қойынлар болмайашақ. Бұл тұрмыштан алынған клип. Хәр бір банальный ситуацияны тұрмыштағы. Мұна бізді Айгиз Ахметов келіп кірді. Бүгін біз Римма Никитинаның клипін түсіреміз. Римма сәлем беріп алыңды, әзірек жылмай. Римма кеше шүт аяғын сындырмады. Римма кеше шикарно выступила, дослар. Шалы халқы бик нык яратты Римма Никитинаны. Бүгін шалдыратып сұрадылар. Келе түгел, мәні бар ол. Низам жүр, низам жүр. Бек бай жігіт арсырысын. Серьезно? Да. Бір қорашқа татар эстрадысында хиянет турындағы клиплар көпте шекілі. Әмі мұнда да Римма сюжетқа бірінші болып, 18 плюс тамғасы білен белгіленірлік сәхнелер кіртті. Клипта менің бірінші түшуім. Мен бек нық тұлқынланам. Меңа бек ауыр рол лекті менімші. Ол сүйерке ролі. Постельні сценалар болды. Бұл менің үшін бек нық тұлқынландырғыш, әйтуімші. Римма білен біз интернетті таныштық, ол меңа контактта езді да, меңа шындай рол тәғдім етті. Телефоннан бек ұзақ сүйлешкеш, мен ризалаштым бүтін нюансларын білгеш. Клип Pixel Films кинокомпаниясы білен Шалыда түшірілді. Шахарның түрлі орындарында барған түшіру процесі күн дауамына созылды. Әйтерге керек апрелінің зәхәр желлері де салқын хауа тұрышы да Римманы қорқатмады. Неше күні тұңсалар да барлық қатнашушылар да өз ролларын тиешілі дәрежеде башқарып шықты. Рано, рано, рано! Давай, бросай! Надо будет за ней пролететь, то есть туда наоборот. То есть, получается, камера смотрит туда, мы смотрит летим туда, назад. Да. Мы летим назад. Да, летим назад, и она появляется в кадре. Что снимаем? Можно снизу вот небольшой, если там не опасно. Вот где вот эти камни приблизительно снять вертикальные подъем. Тіп ер-егіт ролін ойнаушы Николай Филиппов өзін актер сифатында тәуге тапқырсынады. Дискәрі роль болса да түшіру майдан шығында оңа икілетті күш қойарға тұры келді. На самом деле с Римой познакомились совершенно случайно, через общего друга, так скажем, знакомого. И я решил не отказывать и помочь в этом деле. И для меня это такой первый опыт, на самом деле. И для меня он стал очень интересным, независимо от роли даже. Роль для меня такая была достаточно неожиданная. В жизни я не такой, честно, сразу признаюсь, я не такой. Вот, но было классно, было классно. Очень много эмоций, очень много для себя нового. Поэтому здорово, здорово, надеюсь, мы продолжим. Трудности на самом деле возникали, но они такие более мелкие. Такие, потому что, наверное, в рамках больше наверное, неопытности. Но благодаря команде, благодаря тем, кто снимался, мы как-то их... Быстро очень решали, и все вроде бы получилось классно. Я надеюсь, что получилось классно.
Түрлі темаларға ижат етіп, жерларына тамашашы қызықсынуы уянырлы клиплар түшіруші Римма Никитина, Олға таба татар эстрадасында тағы нинде ашышлар ясар. Тізден білірбіз.